Kei a ia tētahi o ngā pakihi pāpāho angitū o te motu, engari ko te mahi tuatahi a Bailey Mackey i te ao pāpāho nei, ko konei, ko te karere nei. Anei rā te pūrongo a Rīpeka Timutimu. Mehemea ka ū tonu ki ngā whakapae a Mike, ka pēnei tonu te āhua o tōku tinana. E ū ana a Bailey Mackey ki ngā mahi pāpāho, nā, ko Te Karere te wāhi i tīmata ai ngā mahi. I au i te kura, ka kite au i a Derek Fox i runga i te pouaka whakaata, nō Te Tai Rāwhiti, nō reira, ka whakaaro ake au mehemea ka tare i a ia te eke ki tēnā tūmomo mahi, ka tarea hoki ko au. I riro i a Mackie te tūnga kairipoata i te tau 2000. Nā i whai i a ia ngā kaupapa maha puta noa i te motu. Ko Moari Stafford te kaietita o mua te karanga kia wehe a Mackie i tōna kāinga i Te Tai Rāwhiti. Nā taku kōnui au i mau mai ki Tāmaki, i wehe au i I Tikitiki, arā kē au i te reo irirangi o Ngāti Porou i ērā wā. Ka tae au ki Mangatāwhiri, ka waea atu au ki tētahi o aku hoa, ka inoi atu au mō tētahi huiti, ka whakawhiti au i roto i ōna kākahu, ka uru au ki roto i te, i te interview. I kite au i a Julian Wilcox i roto i ngā whakahaere and, you know, ki au nei, ka, kāre tū atu i a Jules, nō reira, Āhua pāpouri au nā te mea ka ka puta te whakaaro i ahau ka riro i a Jules te mahi rā. I te mutunga iho kāre, well, i whiwhi mahi māua tahi. Ināianei kua whakatū a Mackie i tōna ake whare pāpāho a Pango Productions hei kawe i ngā kaupapa Māori ki te ao. I ērā wā tokorua, tokotoru noa iho ngā Māori I runga i te pouaka whakaata, ko ngā mea o Te Karere, Waka Huia, Heka, me Doc Tākuta Rōpata i runga i a Shortland Street. Nō reira, i tere rongonui mātou i roto i te ao Māori. Nā, ko te whakanui i ngā hoea o te ao pāpāho Māori tētahi o ōna tino whāinga ināianei. Tērā momo kāre kitea i ēnei rā. A Pāpā Whai, ka hoki anō ki a Ernie Leonard mā, ngā, me kī rā, ngā toka tū moana i roto i ngā mahi nei, nā rātou tēnei ara i para. Derek Fox anō hoki, Derek Worcester, Moari Stafford, Mickey Āpiti, Hirini Henare, Hinerangi Luckman, me taku kōkā anō hoki a Tini. Ko te wāhanga Māori o tēnei kura ko Kahurangi, he kaupapa i tīmatahia i te tau 86. Kāre e kore i noho a Te Karere hei kohanga reo mō ngā hōia āpōpō o te ao pāpāho Māori, pēnei i a Mackie. Ko Bailey Mackie tēnei mō Te Karere.